Chukya borok tongo, baksa khata kolom paimaya tongo, lekha pora porinani bagwi chukya, rang puisa kwrwi, nok huk kwbai, twima nwngya, hasuk besero thangwi gola thebwi, bokhorok rujuwi tongwi nai. Amo hai bukhuk takhuk songno rutugwi di. Borokno bobo hai khe a mwnakni pohoro twi man, abo nai di. Belai belai kheno paiphlaiya hambai yapharo chini sir Runel Debbarmano. Bono wngkha taklai EBC 2026 Tipra Motha kwplai wngmani yagulo TTADC o Tipra o je ADC ni CEM. Hwnkhe aboni bagwi belai kheno hambai yapharo. Phiyaba uro o kaisa kok bokocho kaisa dari koma tongwi thango. Tangwi, tangwi chini sir Runel Debbarmano chongjak kha. Amtwi hinwi kwbangma bororok tabuk phai phinai do, sinai nuknai giyani bororok. Romdi baksa baksa chajakma bororok tongbai bwlana, yasi yak baksa oro pastani bisingo kunu soman kwrwi ahai. Baksa chajaknai chini sir CK Jomatiano, baksa chajaknai chini sir Rajeshwar Debbarmano, baksa chajaknai chini sir Komol Koloino, baksa chajaknai chini sir James Debbarmano. Abo hai khe kwbangma chini je Mothani je 24th je jitikha, 24th constituency o je jitikha, ga jagani khoroksa khoroksa kwrwi diba. Hinkhe EM da hinai borokno, hinkhe aroni bisingo mannani muchungma kwbang borok ba kwbangno wngnai do. Ahai phano norok mose norok tongthok di, tamo khe abo bubagra chongmani. Tei kaisa, o jaga chwng kunu hunu hanai salainani kok kwrwi. Kok wngkha samung se naidi tabuk. Chwng swkangni chini je ex CM Sir Purno Chandra Jamatiano chwng samung tangmarok chwng nukha. Bwswk tangkha, bwswk kaham khe tangkha, bwswk ha pom rwkha, bwswk bwchwlwi thaimakha, buphang torwi logwi phaimani yagulo aborokbo chwng nukha. Tabuk chini oro o chini kwtal CEM chongjakha, bo tabuk bwchwlwi tabuk kainai, tornai, ha pom rwnai, twi lunai, abo hai khe bedek bupra saharnai, saharna saharya, abo bini thani o se tabuk. Hinkhe aboni bagwi phaidi chwng bono lamsok laiano, tamo khe chwng poito khlaio bo dophani bagwi bo kahamno samung tangani hinwi. Hinkhe aboni bagwi chwng hunu hanai salaithai kwrwi chongmani abo chini bubagra chongmani se. Aboni bagwi je chongjaknairok norok kubui bai khe samung tangdi, jeno bui bai yasi surwi hinjena twi dophani bagwi swmai tangwi je dino norok swmai tangkha, sopot grohon nakha, aphuruno norok bwkhao je chongwi phaimani abo hai kheno samung tangdi, thokai huiwi khogwi jaiti gustino simino chakiri rwnarok wansugwi le a samung le ta tangdi. Tamo khe khoroksa khoroksa ni vote belai kheno dam, belai kheno morok, norokno jotono kwplai khlaiwi rohorkha public rok. Hinkhe aboni bagwi jotoni nukhungo thangdi, bini nukhungo twma poristiti choli tong, kwrwi kwrwi lukurok tongo, chukya borok tongo, baksa khata kolom paimaya tongo, lekha pora porinani bagwi chukya, rang puisa kwrwi, nok huk kwbai, twima nwngya, hasuk besero thangwi gola thebwi, bokhorok rujuwi tongwi nai. Amo hai bukhuk takhuk songno rutugwi di. Borokno bobo hai khe a mwnakni pohoro twi man, abo nai di. Lekha porano bwskango tonwi di sob somoino, hinkhe nini dopha kuchuk kanai, mane chini dopha kuchuk kanai. Aswkno ang sanai, aswk kwbang kok saglak, bwskango teibo norokni bagwi content rok twi phainai. Aboni bagwi norok o video mansak norokni friends song thani share khlai di. Chini bubagrani samung abo sob somoino kaham wngthun, tei paithago bubagra sori hamya khlaijak Mumbai o, bini bagwi norok prayer khlai di. Aswkno hambai.